begréissen iech zu enger weiderer Episode vun Splatoon 2, der Octo Expansion. Jo, haut erëm ee méi interessante Part. Mir hate lescht Kéier en Deel gemaach, dat war dat Grozeg uewen, an haut si mer da schonn hei ënnen ukomm. Mir ginn Richtung Ë. An fir iech kloer ze maachen, mir gi lo hei no lénks a spéiderhin Kënne mer dann hei rietser Hand goen, wëll do ass dann och schonn déi schwaarz Linn, dat ass den F. Also et wäert e laange Prozess ginn, mee op dee laange Prozess gesi mer elo vläit an zwee bis dräi Parts hoffentlech emol een neien vun deene 4 Dingsbumse. Mir haten deemools de G10 gemaach, dat war Düswik mam Tintendrüser Zil ze erreechen, dat war anscheinend kee Problem. An haut gi mer, haut gi mer dann drai Rei, drai Rei maachen an dräi Aachterkugele muss mer An eng Rei bréngen. Oha, dat kléngt ganz interessant an ech mengen, langer Rede kurzer Sinn, mir stierzen hei da direkt dran. Ähm, ech si gespaant. Ech si wierklech gespaant. Ech weess net, wat ech grad soll soen, well dat erënnert mech u Flipper. Na, mir sinn vläit waarde bis d'Aachterkohl kënnt. Mee dat do erënnert mech u Flipper an dat ass wierklech also déi al Flip, weess nach ee wéi dat ass iwwerhaapt, d'Jugend vun haut, Flipperen, wou kaum. Ah. Ech kann, also ech muss schon net Limitatioun op 3 Kugelen. Well ech hat elo scho gefaart, dat wär elo erëm de Game Over. An ech mengen, probéiere mer dat do. Ass gutt gesot. Ech gesinn eppes kommen. Nee. Da stierwe mer, ja. Also, ech hu e bësse lo hei iwwerluecht. Okay, 300 kënne mer rausgeien. Ähm, das halt, du muss dräi, eng eng Linn baue mat dräi an ass am Fong gäil Level. Am Sënn vun einfach erëm déi, déi Iwwerleeung, déi hannendru stécht vun den Entwéckler vu Splatoon 2. An ech kann hei die ganze Zeit rondrëm spammen am Fong a bëssen op Randomness hoffen. An et sinn eben Hindernisse och um Feld, also es ass wierklech wéi e Flipper, et géif just nach feelen, dass de wéi e Flipper mat der mat dem Controller kéints dat Ganzt hin an hier beweegen. Sou, hänkt de Buttek elo do schonn? Nee, en hänkt net. Ähm, déi kréie mer Gott sei Dank net méi raus. Dat heescht, mir hunn dat net geséchert. Et wär vläicht méi effizient gewiescht, eis fir d'éischt eropzeschaffen. Mee et muss een, also 3 an enger Rei, denken ech, du kanns egal wéi deng Reiefolg auswielen. Mir hu Gott sei Dank keng Faarflimitatioun. Da weess ech jo scho bal. Geet dat do elo? Wann ech sou diagonal eng... Ah, fuck. Dir wësst, wat elo de Problem da wäert sinn. Well elo muss ech se op déi Positioun och hikréien. Ach du Kacke. Oh, okay, jo, bon, Diagon, also, ja. Dat geet och, well mer net opgepasst hunn. Hat scho geduecht, wär Game Over gewiescht. Mee mir kruten se dunn, soe mer mol eckeg, 3 bäineen. Also fir en Ufank zimmlech interessant Level. Einfach ëm déi Kreativitéit, déi se do engem rabréngen. A mir kréien och, wéi ech gesinn, dann, ähm, misst d'Bomm sinn dat do, ne? Wou war der lo? Mir sinn beim Ö, voilà, och nee, do. D'Insta-Bombe. An ech hu e bëssen d'Gefill, datt mer hei lo äh, d'Sekundärwaffe vläit am Ö kéinte gesinn. Holy moly, bass du gäil. Am Sënn vun, wat hues du fir eng Frisur? Also, mir hunn den Ö06 da schonn direkt gepackt, geet also scho gutt un. Ähm, e Level, wou een net elo vill Action vläit hat, mee e Level, deen och wierklech erëm speziell ass. Mir gesinn elo d'Stellwerk. Ähm, ech muss Schalteren aktivéieren an d'Zil erreechen. Mat engem Disperser an der Mëtt, deen ech doudsécher wäert huelen, well Disperser ass eng vu menge Main-Waffen, och wann d'Plastelin alias Lynn dat net gär héiert. Et ass awer meng Waff. An et ass souguer den Typ hei. Lo sinn ech mol gespaant, wéi ech mech heimadder schloen. Ob mer dat elo zegutt kënnt, dat ech méi mat där Waff spillen oder net. Sou. Hunn ech hei eng Invitatioun? Ja, ech hunn d'Limitatioun am Sënn vun... Sënn vun dee Buttek geet dann erof, ne? Oder? Muss den Schalter nach elo sinn? Dat ass déi grouss Fro. Okay, also I don't know what's going on here. Géif ech mol behaapten. Ah. Uiuiui, dat ass geil gemaach. Ähm, dat heescht, mir musse sou mat de Schalteren alt de ganz Zäit piddelen. Fir op gutt Lëtzebuergesch ze soen. Da gi mer hei virun. Ech, ech hoffen, dir héiert de Sound, deen ech och grad elo héiere vun in-game. Ah, die, ah, da dréckt mech de Buttek do erëm erof, geil. Ähm, ass och erëm geil gemaach. Dat ass net geil gemaach, well ech do Blödsinn gerappt hunn. Ähm, ech muss soen, bis elo gefält mer dat do richteg gutt. Am Sënn vun ähm, Kreativitéit, déi mech hei an e Level erëm wäert erreechen. Also, déi op eis wäert zoukommen. So, dat hu mer einmal elo Gott sei Dank gepackt. Ähm. Ui, ui, ui. Ech froe mech, ob ech déi muss ëmbréngen. Wahrscheinlech net, well ech kréien hanne lo mengt do Money dofir als kleng Belounung. Mee och hei war eng Schwieregkeet am Sënn vun déi Säck, déi Sniperen, déi konnten dat do erëm aktivéieren. Dat hutt der elo och vläit gesi gehat. Effektiv hat ech elo e kuerze Moment an och déi Passage huet mer zimmlech gutt gefall. Hei ass elo eng Passage Splatoon 1 Story Mode fir déi Leit déi et nach kennen. Wou's du bass, wéi komm ech elo do erop? Ja, do ass d'Feld. Ah, Problem gelöst. Geil, geil, geil dat do. Also, ech hätt net geduecht, dat mer dat elo sou... Oh punaise, dat do gëtt eng. Dat do gëtt richteg eng geil. Oh mein Gott. Wow, ech soe just wow. Oh, oh mein Gott, dat do gëtt richteg geil. Also, ech si faszinéiert grad. Wat hunn déi sech erëm dobäi geduecht, dat do elo eréischt an engem weideren Spill erauszebréngen, also enger Erweiderung? Do muss ech alles hei... Do muss ech alles hei afierwen, huelen ech un. Richteg geil, also... Flipperméisseg. Hu mer alles. Ah, lo eng Fläsch dran, dat kann net kommen. Mee es, ech, ech schwätzen einfach net vill am Sënn vun, et faszinéiert mech dat hei lo grad mega. War dat? Ja, okay. Ähm, Ech si faszinéiert vun den Levelen, déi mer haut hei hunn. An ech freeë mech einfach op déi nächst kommend Parts. Das geil, also Gott sei Dank hat man dat mam Disperser ze meeschteren. Ähm, D'Stellwerk geil an och dat virdru mam Flipper-Modus. Nennen ech mol einfach esou, huet mer och ganz ganz vill gefall. An hei och, et geet zimmlech séier zwar, dat muss ech kritiséieren, oder sinn ech vläit gutt dran am Sënn vun vun menger Analys ze maachen. Mir hunn elo erëm eng weider Sekundarwaff fräigeschalt, dat do sinn eben déi Klecksbomben. Insta-Bomm an Klecksbomm, déi bal e bëssen Insta-Bomm, déi schléit jo direkt an, Insta natierlech direkt. An jo, elo gutt eppes bäigeléiert hei a Splatoon 2. Sou, mir kommen also méi séier wéi mir mengen hei bäi den nächste Level viru. Mir hunn réischt 10 Minutte Play Mode hei gesinn. An d'Büchskugel, eng Aachterkugel zum Zil bréngen mat engem Sniper. Kréie mer natierlech nach vläit engem op den Deckel bis zum Schluss hei vun dësem Part. Ech hunn och d'Méiglechkeet am Sënn vun ech ka bësse rëm eng Kéier mateneen ophuelen. Nix nein, ech huele kee Sniper, och wa mer mam Sniper gutt Kollege mëttlerweil gi sinn. Mee ech hunn elo d'Méiglechkeet haut. Méiglechkeet haut mech ze blaméieren, wollt ech bal scho soen. Also hei gëtt et awer mat mam Aachter. Bleifs du drop? So, da hier rüber kriegen wir das mal, ja. Voilà, dat haben wir erreicht. Alles so nach ein bisschen virun direkt, voilà. Da muss mir vielleicht auch mal drauf kommen. Ach, scheiße. Hab mir das so gepackt. Nee, das war so ein Passage. Boah. Nintendo, geil gemacht. Richtig geil gemacht. Stecke wir sich schon ein bisschen so lues nach vir. An hei ass faszinant. Vielleicht Bug, ich weiß es nicht. Datt ech scho sou kann fierwen, obwuel ech keng Faarf benotzt hunn. Sou, elo gëff Gas. A mir ginn och Gas. A mir hunn et gepackt. Okay. Ähm, bësse Präzisionaarbecht. Genau an d'Mëtt zilen. Du bass mer awer och haut eng Hëllef. Voilà, hu mer d'Mëtt erreecht? Ja, mir hunn se erreecht. A lo muss ech se dann nach do erop kréien. Wéi soll dat goen? Okay, et geet sou. Problem gelöst, ouni gecheckt ze hu wat gelaf ass. Lo nach nosprange kënnen. Yes, kënne mer och. Just dat do war lo blöd. What? Holy moly. Dat war vläit elo net sou geduecht, also bitte nicht nachmachen. Voilà, also e bëssen si mer haut op No-Life-Mode. Okay. Ech... Ech maachen d'Aen zou. Ech maachen se effektiv zou. A lo kann ech hei awer mengt sou gemittlech erop kommen. Ja, kann ech. Also, holy moly, dee Level hei. Wow. Do solls de vläit net tief halen. Äh, zurück zum letzten Checkpoint, da misst ich net alles verléieren, oder? Nee, mer verléiere Gott sei Dank net alles. Ähm. Ja, dach, wa mer esou erëm ufänken, bon, mir kënne rauskommen, mir hu genuch Moneten an wann eng Kéier esouwäit ass, da maan ech erëm eng Kéier e bëssen dat ech nospillen. Mee, äh, dir héiert mech vläit elo e bëssen net vill nokommentéieren am Sënn vun. Muss ich vielleicht hei rüber kommen, ne? Ah. Okay, wir machen mal wieder eng Analyse. C'est quoi ça? Qu'est-ce que tu attends faire ici? Hei emol eriwwer sprangen, ne? Ass dat hiren Eescht? Wéi soll ech dann do? Mein ech bäiss mer hei d'Zänn bëssen aus bei dem heiten Deel. Da kommen ech jo guer net. Ech muss schon hei iergendwéi stoen. Da muss den Buttek so erop. Ech muss gleich gucken, den dann do riwwer ze kréien. Heikel Affär dat do, nennen ech et mol einfach. Ähm, wäert mech elo puer Minutt, puer Stonne vläit kaschten. Dat ass dann schon mol am Gaang. Da hu mir jo genuch Maneten. Hat war bëssen ze fest. Ähm. Mussen awer do iergdi eng Kombinatioun bréngen. Do muss man das, oh Gott, also do muss man da so riwer schaffen, ne? Ähm. Puh. Dat kéint awer och scho bal letzter Checkpoint sinn, fir déi do Saach ze meeschteren. Wat maan ech dann do elo? De ganze Part erëm sou gutt gewiescht an... Äh Wéi soll ech dann... Also, mir kréien en Effekt. Wann, ech kucken dat do mol un, wann ëmmer esou rop an erof geet, da geschitt näischt. Der macht mich geckig. Der macht mech geckeg. Der macht mech wirklich geckeg, der Producer vu Splatoon 2. Holy moly. Oh, geil. Hält dat elo eng Kéier op? Ech muss wahrscheinlech so echt déi riwwer geboxt kréien, ne? An an engems oppassen, dat ech net... Dat ech net Faarwemanktem kréien. Also, holy moly. Dann ass d'Ziel, also... Da muss ich halt einfach ofwarten. Bis da die 100 Dinger do durch huet. Dat kann jo bal net sinn. Also Stress pur mat enger Bowlingkugel, mat enger Achterkugel nennen se se jo ëmmer. Kann ech dat do iergendwéi beaflossen? Yay, mir hunn et gepackt an oh, wéi geil. Oh, wéi geil, da wär ech schon bal erofgefall, gell. Mir drécke se esou an d'Zil. Mee ech muss scho soen, Gees de da bal eran? So, wir net packen die Dinge zwar net ranzekriegen. Okay, okay, wir packen net. Mee ech muss soen, an ech mengen och, mir maachen elo hei Schluss, zwar fir dëse Part, mee ech si gespaant, wéi et viru geet. Also, dräi gäil Levelen haut, keng gréisser Problemer, just hei elo och déi Passage, wou mer bëssen hunn missen iwwerleeën, ferm besser gesot hu missen iwwerleeën. Mir kréien awer elo, dat sinn net Sekundarwaffen, dat do. Dat ass keng Sekundarwaff. Nee, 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 nee. De Klecksroller. Also mir kréien also och puer Waffen nach als klengen Accessoire. Ech muss soen, mat 106, 105, 104 hu mer villes Gäiles haut zesummen erlieft. Ech kucke wat mer nächst Kéier Also nächst Kéier wäerte mer dat do maachen an da wäerte mer schon wahrscheinlech hei bei den 108 kommen. Ähm, ech hat lo net vill ronderëm geschwat, well ech faszinéiert sinn einfach vun deem heiten Deel. Fro ass, déi ech mer lo stellen, war do lo d'Schwieregkeet ginn? Oder hat ech einfach e sehr gudden Dag an ech hat keng gréisser Problemer? Dat musst dir mer an d'Kommentarer schreiwen. Ech fir mäin Deel sinn déck zefridden. Mir hunn nach ëmmer ëm déi 20 Mill Moneten an mir sinn sou kuerz drun rëm een weideren Dingsbums ze maachen. An wéi gesot, d'nächst Kéier wa mer den Dingsbums hätten, Musse kucken wéi den 103 eis op d'Schlappe geet, dann geet et hei virun beim 108, mee ech mengen mir ginn awer och nach eng Kéier en Idiot laut probéieren vläit dat dann de Part ophält a mir gesinn eis d'nächst Kéier beim 108 do rëm virun. Mee bon, also mir hunn elo wierklech hei erëm 50 vun 80 mëttlerweil an 50 vun 80 rechne mer der 3 of. Ja, 3 Stéck, déi mer net krut hunn. An ironescherweis, déi 3 Stéck, wann der gift elo hei uewen en e Strich zéien, elo wou ech hei sinn, déi sinn all op enger Linn, all op enger Linn, déi ech net krut hunn. De Rescht hunn ech iergendwéi gemeeschtert bis elo. Also mir kommen erëm méi no un déi Linn do, eng ganz geféierlech Linn, Linie, soss fir d'Plastelinn sech hei erëm ugeschwat. Ech mengen. Ech hu lo genuch hei analyséiert, mee ech sinn begeeschtert och vun dësem Part, selwer positiv iwwerrascht dat et sou gutt haut gaangen ass. Ech soen iech e Merci fir d'Nokucken a mat 24, 25 Minutten denken ech hu mer eng anstänneg Partlänge. Allez maat gutt an nächst Kéier gi mer dann den drëtten Dingsbums eis hoffentlech sichen. Bis nächste Méinden. Ciao ciao.